Saluton kai bonvenon al nia lasta tradizia episodo della videoserio Crohn virus tempe vivi, char morgau. Mi elsendos la finan episodon kiu enhavos kelkajn ani diru surprizojn. Do, mi volas danki vin ciuin por esti kun mi en ĉi tiu malfacila tempo. Kaj ankaŭ mi volas diri ion al vi, ĉar mi lasas vin solaj. Do, unue estos la Zamenhofaj meditoj, kiuj povas akompani vin via place dum preskaŭ unu jaro. Kaj mi volas esti tre klara pri tio. La Zamenhofaj meditoj estas senpagaj. Do, vi povas subteni ĝin, la meditoserion, kaj mi apresas tion, sed mi publikigos ĉiujn meditojn, kiuj ankoraŭ ne estis je dispono, per la Facebooka paĝo de la videoserio. Do, sekvu ĝin, se vi estas en Facebooko. Kaj en mia Instagrama profilo ankaŭ, en la tiel nomata IGOTOVO, la Instagrama Televid canalo, mi ankaŭ publikigas ĉiujn novajn videojn, kiun mi faras rilate alla videoserio kaj alla meditoserio. Kaj kompreneble en la YouTube canalo, kai pli precise en la listo kies por ciama mallonga ligilo estas mallonge.net obliquas preceto con virus tempe vivi. Pardono, estas homoi kiu laboras ĉi tie. Nu, jen, kion diri? Do, estis granda aventuro por mi. Mi multe lernis. Mi ankaŭ lernis paroli Esperante antaŭ kamerao. Mi tiom da eraroj faris en la unuaj epizodoj. Se mi rigardas denove la unuajn epizodojn, ili estis teruraj pro emocio kaj pro tro komplikaj frazoj. Mi ofte forgesis akuzativojn aŭ metis tro da. Nu, mi estas en Amsterdamo kaj mi restos en Amsterdamo. Mi volas ankaŭ diri tion al vi. Do, tion signifas, ke mi decidis iĝi plentempa amsterdamano, almenaŭ dum la venonta jaro. Do, ekde ĉi tiu somero ĝis la fino della venonta accademia iaro mi vivos ĉi tie. Du miaj gefiloj vivas en Milano kun sia patrino. Kaj nu, ni vidos, estas granda ŝanĝo en mia vivo. Kaj mi ne scias, kio okazos
Neniu scias kio okazas, ĉu ne? La mondo ŝanĝiĝas, ni ne povas plani tro for. Aliflanke oni devas havi planon. Oni ne povas vivi tute hazarde, almenaŭ. Ne estas mia stilo. Kaj jo, ja, do, se vi venas en Amsterdamon ĉial ajn, bonvolu averti min private antaŭe, ĉar povas esti interese vidi nin persone, ĉar ĉi tie oni rajtas tion fari. Kaj ankaŭ mi volas diri che ja se vi havas ideoin desiroin pri io alia farinda de mi pri Esperanto iel ne hezitu. Mi havas kelkajn ideojn por daŭre doni videajn enhavojn interrete. Sed mi ankoraŭ ne decidis. Ŝajnas, ke mia ĉefa profesio nome esti universitata profesoro ŝanĝiĝas granda scale. Eble ankaŭ la venontan jaron mi devigatos instrui retume nur. Kaj do almeno mi lernis ekzemple uzi pli bone mikrofonon kaj do la kvalito generale pli altiĝas, ĉar sperto ĉiam utilas por altigi la kvaliton de oniaj enhavoj. Nu, mi parolis longe hodiaŭ, do mi pensas ke nun mi povas halti. Kaj ni revidas nin post la medito kaj post la lasta muzikero ludita, ni diru tradicie, fare de la cara Paolo Biglione. Kaj ne hezitu kontakti min por doni ideojn, por doni reagojn. Kaj foje iom mi sentas iom sola, ĉu ne? Mi faras aferojn, sed nenio reagas. Do, mi ne scias, mi vidas, ke pli malpli 100 homojn ĉiutage rigardas miajn epizodojn. Tio estas bonega afero por mi, granda numero por mi. Mi ne antaŭvidis tiom da sukceso. Tamen, ricevi ion pli persona fare de vi estus ege bone. Do, ne hezitu kontakti min private aŭ ankaŭ publike, fari proponojn kotopo. La plej malbona afero kiu povos okazi estas ke mi diras ne, koran dankon, sed ne dankon. Ĉu ne? Restu kun mi, ni revidos nin post la medito, post la muziko, por la tradizia saluto. Saluton kaj bonvenon al nia hodiaŭa medito. Hodiaŭ mi legas kun vi kaj meditas pri artikoleto è la gazeta articolo La Esperantisto 1891, pagio 101.
Ĉi tie Zamenhof estas parolanta pri la gravezzo disdonadi libretoin pri Esperanto. Kai li usas iun arcaismon, li parolas pri societo, kai li en con un tempo Esperanto oni dirus asocio. Kai do li volas doni kelkajn konsilojn, ĉar li volas respondi alla propono de Gabrovski, la dua Esperanto parolanto, fondi ne grandan accian societon por el donado de verco in nia lingvo. Kai la pritaxo de Zamenhof estas tre bona pri la propono, sed li ancao diras ion. Do. Mi gainis amicoin de Esperanto, nur tiam, ciam mi donis, nenion parolante pri la enhavo, la libreton alla conato, cae aldonis nur. Ne rigardu nun la societo, la libreton, la socio. Casciu gin, en la poscion, cae poste, ciam vi estas sola en via ciambro, tralegu cae prepensu gin seriose. Se ni donatas la libreto in publice en societo, tiam ocasas tio ci. La plei malsagiai comenzas tui critici la unuan vorton, cion ili tralegis. Cai contra parolante contra la eblezzo de tia fero, cie lingvo tut monda, ili deprenas per siai scherzoi la curagion alla ceterai. Se oni volas convinci la amason, oni farigios nur ridinda en gie oculoi che nenion helpos alla fero. Do, tio la mia sestre interessa. Char mi pritaxas tio in ci vorto in de Zamenhof ancora actuala e kai validai. En mia persona esperto. Nur se estigas gruppo kiu esplicite intensas lerni la lingvon, exemple mia Esperanto classo en la universitato, do ne tio risco ne vere exista. Sed in ciui alie casoi, effettive, la nura momento che a mi ricevis seriosa attenton pri la fero, estis che a mi parolis pri tio individue. Do, cun homoi unu post la alia. En gruppoi, tio ne vere bone funccias, mi pensas. Char aro da homoi, ne ni diru tiel, gruppo estas pli ol aro da homoi. Estas gruppa identezzo. Do, chiam estas gruppa identezzo, la manieroi rilati unu cun la lia, io mette changigas. Che do, tio pos influi. Cioè, oni devas surmeti la mascon de la grupp ano, de la membro de la grupp. Che do dependas della gruppo facte. Do pli bone. Do facte effettive, mi pensas che interessigi pri Esperanto estas iel intima electo. Tre persona. Do tio la mi clarigas. Kial ĉi tiuj vortoj estas ankoraŭ aktualaj. Do, mi dankas pro via atento. Mi salutas vin kiel ĉiam. Antaŭen, senfine, kaj ĝis morgaŭ.
Jen mi denove antaŭ ol saluti vin, mi ŝatas diri al vi, che mi ankaŭ ofertas kursojn pri Esperanto en Esperanto private. Tio estas konsentita afero de la universitato, ĉar unu el la, ni diru, aferoj kiuj mi volas fari estas paroli al parolantoj de Esperanto pri la aferoj kiuj mi lernis en la lastaj preskaŭ 30 jaroj de esperantisteco, pli malpli. Ja, mia Dio, kiom da. Kai, nu, tion kompreneble mi ne povas fari en la normala kurso en la universitato, ĉar mi instruas la bazojn de la lingvo kaj de la kulturo. Kaj do, eble mi povas fari tion. Mi jam faris, fakte, dum la studsemajnfinoj de Esperanto Nederland, kiuj estas bela sperto por mi, kaj estas okazo por interŝanĝi sciojn kaj konojn kun spertaj parolantoj. Do, sed nun, kio okazas, ni ne scias. Estas iom pli malfacile fari tion. Kaj do mi estas malfermita por novaj ŝancoj. Do, karaj, jam tempesta. Mi lasas la grandan aŭton preterpasi nin. Kaj kun bela fono mi volas diri denove duon namasteon al vi ĉiuj kaj lastafoje ĝis morgaŭ.